háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 20 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onrar muúntu háziri kessú Rohingyattún zoruriya fúna foredé endilla hóbor loiyóre. Hás gorí diyan tinnán part loi hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de, Bangladecór hókumote añárar Rohingya duwá bái dóri félaiyé, iínoré Arakan Rohingya Salvation Armyr membor ókkol uggúa zimmadar ar uggúa membor héen hoiyóre tará elan goijjé dé, yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla Bangladecór Dhákar mazé OIC loiyóre héndilla Bangladecór hókumot loiyóre uggúa boithókor mazé añárar Rohingyar mutallek kessú biyasana goijjé dé, iínor babote kessú hoiyúm. Ar héndilla Bangladecór kessú pablik, Arkanor Mog bagi ókkole dóri félail dé endilla 2.5 bosór óigiyoi goi dé héndilla manúic kessú eri diyé Mog bagi ókkole Bangladecór hókumotor átor mazé. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé ze ekkán fotó aññí onoráre dhákottu dahár, e duwá Rohingya bái. E Rohingya bái iínoré Bangladecór gormene dóri félaiyé, ó tará hoitó saádde, kessú kessú hóboror mazé tará lekér ARSAr membor buli hoói. Héndilla manúic 2700-or uore Bangladecór ziyólor mazé asé aijjó. Tóile manúic iínoré yó ARSAr membor hoói dóijje. Añár hotár mul yián noó, añár hotá óilde ARSA. ARSA óile Bangladecór hókumotor lussán ki? Hétara lussán haré gorédde? Añár sual óilde yián. Hás gorí añár fura Rohingya zatire hoiyúm de, zennúa añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, étara honó kiyóre de honó gunári nogorér, ar noó goré, ehóno nogorér. Tóile tarár membor, tarár nam dóille kiyólla manúic dóri féler? Ar añára Rohingyar azazi tuwaiya ókkolore zodi ki hétara Bangladecór hókumote endilla gorí dóri féledde óile, tóile añárar azazilla tará ham gorér hoódde yiánor mazé hoddúr biccác, yián ekkán hotá. Añára Rohingya zatilla bába sinta goródde añára Rohingya murubbi ókkol ar oinno decítta ókkol. Fottí zon foti foti hoiyúm de aññí, Bangladecór gormene alhamdulillah becá beci cúkuriya gorí de, tará beci lamba thaim foijjonto añáráre tará decór mazé assóro diyé tákibolla. Ar boóut dhoilla bodhoilla modot ókkol goijjé, hái nofarí de thaimor mazé hábaiyé, findí nofarí de thaimor mazé findháiye. Héndilla añáráre modot gorí baade aziya lasor ottór mazé ze añára Rohingyar hók loibolla hoiyóre tará larái gorér, zará noóile añára Rohingyar hók faibar honó rasta nái. Etaráre tará Bangladecór gormene barbar, barbar dóri bon gorí féledde, yián mani ki? Yián ekkán sual. Añárar zenín ATBC goródde, social mediar mazé lekaleki goródde báiyain ókkol asó, e suallan Bangladecór gormenore gorón sa. Háñ, añárattún duniyar hañsé bisaró diya foribó, Bangladecór gormenore bisar diya foribó, añára nize bazi añárattú larái gora foribó. Añárattú uggúa endilla kúñça dóro nuaccíl de hétalla aziya añáráre edún zulúm gorí faijjé dé. Añáráre 1942 baade lóti zedún zunisaid zulúm hái háiyore añára aiccí, añárattú uggúa larái goróya freedom fighter nuaccíl de hétalla aziya añáráre edún zulúm gorí faijjé dé. Tóile añárar báiyain ól, social mediar mazé lekaleki goródde activist báiyain ókkol, onorá zano yián. Añáráre tuáñra bisar tuwar cúkuriya, añáráre tuwai bisar, mogor añárar zedún larái goróya asé, tuáñra taráre kiyólla bon gorór, taráre kiyólla zulúm gorór, eke eke dhoóñrottu lóti, zendilla añárar Abu Ammarottú cúru gorí, aziya endilla gura gura membor ókkolor don dóri, tuáñra gola felor. Ar ekkán hotá óilde, ar ekkán añáráttu cára hára hotá uán buzá foribó de, Bangladecór goórmente zodi ke endilla saádde óile, hondilla? Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú membor ókkol dóriyóre ARSAre fúrai felaibólla saádde óile, yíano tará ekkán dhoóñr gollot gorér. Zendilla mesal torore, cáigoror mazé súf loi borkí baade uá, cáigoror mazé súf loi borkí baiyóre doriyar mas aññí sáf gorí fúrai felaiyum. Eén hoói zodi ke honókiye acá goijjé de óile, ibáttu aró dhoóñr bekuf ar duniyair mazé notáibo. Íba bodda bekuf. Borkí baiyóre cáigoror mas zeén fúra noza, héndilla e háñtzon duizon dóriyóre Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde híbayó fúra noza. Híba fúrai nofaríbo. Hítara Bangladecór goórmente ARSAre fúrai felaibólla hoói añárar commander chief Háfez Ataullah sáb Abu Ammar Jununire dóriyóre fúañti sáñti cóñt dóri saiyé bon goríyóre ARSA fúrai felaibólla. Yíanor mazé tará kamiyab nóoiyó, noóibo. Aññí yar ageyó hoóilam, aziyayó hoóir. ARSA fúran mani fúra Ruáingga zati fúrai zongói. Tuáñrattú zodi ke ARSAre fúrai fela forer héen hoilé, Ruáingga zati duniyar kune kune ziyót ziyót asé, yót yót tuáñra fúrai felo. Ruáingga ekzon basi asé héen hoiléyo ARSA tonzim híba zinda táibo. Etolla buli aññí hoitó lagiyum de, meérbani gorí tuáñra ARSAr membor ók ba noók, manúic híin aññí sáf sáf eén hoóidde noó, ARSAr membor endilla hoóidde noó. Ar endilla ók noóile noók. Zodi ke óileyó tuáñra ARSA fúraibólla gorór héen hoilé, yián tuáñra gollot gorór, ARSA fúrai nofaríba. Añára fura Ruáingga zati ARSA, ARSA hondilla gorí tuáñra e háñtzon dóri furaitó sór. Ó bazi ól, añár Ruáingga zatittún mamela iínottú buzí saá foribó de. Añárar hók honókiye honó sóir óre loi dibo né. Taá nozar, añáráre ze honó decé, ze honó dipartmente, ze honó duniyar kút hañsari ókkolé añáráre saádde hom az hom dúr gorí Arkanor mazé, añárar decór mazé añáráre félai don. Eddúr be saádde. Añárar hók añáráre di, añárar decór mazé añára zai hoódde yián honíkka nosár. Ondilla ówa foribó. Zodi ke añárar hók añáráre diyoré añáráre Arkanor mazé dibolla saádde endilla óile, añárattú hátiyar doijja dhaái notáile óddon hátiyar dorá ówa foribó Ruáingga hócca baindóre. Toi baade buzíyum de añárar sóiyi hók añáráre loi dibo de yián. Acá gorír báiyain buzí faijjó, e báiyain iínor babute baadiyó. Aññí kessú social mediar mazé añárar Ruáingga báiyain asé de, iínoré kessú aros goríyum de. Endilla endilla kessú fotóre dóriyoré, tuáñra directly iín ARSAr membor duwa dóri félai de, endilla undilla hénko social mediar mazé lekáleki goródde yián añárar Ruáingga zatir faidat tunaró gunári beci ór. Énlla buli aññí Ruáinggar media ókkolóre hoiyúm de, honókkada hotá zasai nógoitté, onorá endilla directly dóri nohoibá. Aziya aññí yó báiyain iín ARSAr buli hoiyóre hoilám de noó, ó ezzon Ruáingga hísafe hoilám de, tuáñra Ruáingga ezzon dóri ARSAr baza diri ki hoitó soódde, ARSAr ki fúraitó soódde né hénkoi, e hotágan onorár montún tulí dóijji de. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Toi aiyí ehón Bangladecór Dháha sitir mazé, Dháhar mazé OICr kessú membor ókkol loiyóre endilla Bangladecór goórmentor torfóttu kessú manúic loi zennúa boithók goijjé, ibár mazé añára Ruáingar mutalek bicí bába sinta goijjé dé héndilla dahá giyé, zendilla niki añárar mosala ziyán, añárar bisar zannán ICJ kórdor mazé solér, yíanor mutalek. Héndilla Bangladecór goórmentoré yó héndilla OICr torfóttu bicí cúkuriya goijjé. Ar héndilla ICJ mazé bisar solédde híbar mazé OIC yó bicí sáñt dedde híanolla bóli Bangladecór goórmentottú yó OIC re bicí cúkuriya goijjé. Tóile incáalla tará de asé ziyán bába sinta gorí zar, yíanor mazé añára Ruáingalla kessú fáida aibóu de héndilla rasta dahá zar. fura Ruáingga zati dua goró, ar héndilla añárar zinnín koumolla báfa sinta goródde báiyain ókkol asó, onora jihad, jihad hoité endilla noó de, Arkanot zaiyóre átiyar dóri larái gora foribó, ibáre hoó de jihad, endilla honó hotá nái. Jihad mani endilla ze ze torikale fare nizor koum basaibólla, nizor koumor faidailla, nizor azadilla, nizor dec basaibólla. Ze ze torikale fare hé torikale ham gorón, yián óilde jihad. Tóile zetará social mediar mazé lekáleki gorór, héndilla lidari gorór, onora zeén gorí zor, muúmikká gorí zo. Añára social mediar mazé aiyóre endilla kessú hotá hoi, añárattú lidar nolaibó, endilla nolaibó, utará nolaibó, iín de asé uggúa ohoman gorí hoó za de, kintu añárattún fottí uggúa partor manúic laibó. Aziya añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor mazé góli larái gorí, tará duniyar muúntun añárar Ruáinggar namoré niyalai de cúde eén noó. Añárar kessú báiyainde hoó de ARSA zoriya Ruáinggaré duniyai sinné, hotá yián sóiyi, kintu añárar hotágan, añárar nammán zaga borabor lizai diyé de aziya duniyar ekkada kút, ICJ kútor mazé añárar bisargán foóñiccé goi de ekkada añárar activist ókkolor, añárar lidar ókkolor modot loi. Ó Ruáingga zati ókkol, ektorfiya gorí nobáippó, añárattú fottí ekkada partor manúic laibó, larái goríye laibó, lekóiye laibó, zaga zaga duñreye laibó, héndilla media ókkol, social mediar mazé hotá hoiye laibó, añárattú fottí ekkán partor manúic laibó. Tóile ze lidar ókkole koumolla bálailla buli héndilla dece bidece nizor sokóre gúm nodi, gar aramiyot nosai koumolla ham gorór, onorare beca beci cúkuriya. Zendilla giyó de thaimor mazé gorí giyó, endilla muúmikká goríbolla añárar kessú murubbi ókkole miyaiyóre héndilla añár torfóttu onorare aros gorír. Acá gorír onora yiánor mazé OIC re sáñt di héndilla muúmikká aró muúmikká gorí lizaiba añárar mamalagan, zeén niki hárattú hára añárar mamalagan hól ói zagói. Acá gorír onora hotá yiánoré yó barit buzí faijjó. Tóile aiyí ehón yiántun 2.5 bosór foijjonto age Bangladecór kessú manúic, pablik, zailla manúic endilla Bangladecór doriyar mazé laimmé de héntun Mog bagi ókkole doriyattú dóri loizaiyóre Arkanor mazé ziyól di raikkíl. Endilla manúic 44 zon manúic giyó de haliya eri diyé Mog bagi ókkole Bangladecór hókumotor átor mazé. Tóile yián óilde añárattú kessú buzíbar hotá. Aziya ekkada Bangladec, onora zennán bidhibi dekór, iín eriya manúic, Bangladec ekkada dec ói baade hodún bagiye manúic dóriyóre bon gorí ziyól mari don, 2 bosórottún 2.5 bosór foijjonto ógiyé goi, bidhibir mazé hoór, onorare añí abas nofúnaidde. Tóile iín de asé, añára onora kessú social mediar mazé fúnoiya ba hoóiya ókkole añára ki hoói? Arkanor mazé zennúa Mog bagi ókkol asé, etará aijjó hókumot nóoboiya, itará hókumot noó hén hoói. Kintu añára dekídde Arkanoré duniyaiye hókumot nóobanaite, duniyaiye taráre ekkán dec banai nóodite, zennúa niki, zennán Bangladec hoó, Bangladece tará Mog bagi ókkolóre ekkada dec hísafe, uggúa hókumot hísafe mani loi félaiyé. Yián aró onoráre kúlasa hoó diya forer hén hoilé, tará bútorgua, tarawan nogoillé yó bútorgua zedún modot gorá forer, Bangladece Mog bagiré gorér. Zedún sífuari gorá forer, Bangladece gorér. Tóile aró endilla Bangladecór kessú pablik ókkolóre tará dóri óri bon gorí ziyól mari 2-3 bosór foijjonto rakí di fare de, tará manúic ínolla fotibad gorí nofarér noní? Nofarér. Tóile aró 44 zon manúic eri diyé hoódde, iínoré aintó zaibolla ze manúiccún giyé, eçé kessú manúic háñci ailé yó, kessú manúic hañdi guzori guzori hañdi hañdi aiyér. Kiyá? 120 zonor uore Bangladecí pablik ókkol Mog bagir átor mazé bon asé, ehónor thaimor mazé. Tóile é duún manúic bon asé dé héçe, fottí ekzonottú zeéttor mazé 44 zon manúic eri dibo hoiyé, héçe beggúnottú acá accíl dé, añár gua eri dibo, utará tóile ítarar gua eri dibo, endilla honnúa eri dibo hénkoi, taráttu de asé kessú acá accíl. Kintu Tará manúic súrai bolla héndilla doriyar hañsar mazé, jiçír mazé giyé dé héntun, zar fémilir baf yáto fua yáto egna zamai nuaiyé dé hétara ocántir sáte fira foijjé. Yíanor mazé parsonal aññí ezzon Ruáingga hísabe óileyó Bangladecór hókumotoré añár abas foijjonto zodi ki tará añár abas zodi ki Bangladec hókumot foijjonto foóñsedde óile, e hotágan hoitó lagiyum dé, añára Ruáinggalla tuáñra báfa sinta nogorór, yián dhoóñr hotá noó. Bangladecór pablikor fúañti héndilla añára Ruáingga yó 70 zonottún 80 zon foijjonto odode zailla manúcor fúañti dóri óri ziyól diyé zedé iínor hóbor battir oddó nái. Iínor hotá eddhíkka eró. Zenín Bangladecór pablik ókkol héndilla Mog bagir átor mazé ziyólot asé, iínoré súrai felábolla tuáñra ham goró. Tuáñra ekkán dec, ekkán decór pablik mani ekzon ekzon militeri. Aziya héndilla ekkán decór manúcoré tará dhairekli dóri ziyól honó hókum sára ziyólor mazé bon gorí foóñsadde, iín de asé onorálla córmor hotá. Bangladecólla iín córmor hotá. Tará aijjó hókumot nóoiyó, tuáñra taráre hókumot mani loileyó, tará aijjó hókumot nóoiyó. Yar agor uggúa bidiyór mazé onoráre deháilam ekkán bidiyó. Tará zailla ókkole hoódde añára Bangladecór hékule, Arkanor hékule, Bormar hékule añára nofarai. Ar Bangladecór doriyar hé saidottún añáráre dóri loigiyói dé. Tóile tarár bol hondilla óigiyói, tuáñra taráre bol donor zoriya aziya tuáñrar pablik óre goitté goitté hailla bínna dekíba dé, tuáñrar decóre zuar thainne. Tuáñra ze Mogoré tuáñrar appanná buzí óri zenín ador muhábbot gorór, hé Mogoré Bormar goórmene yó ador gorí bukot uza loilde. Aziya hé buk sá latí mari tará Bormattún Arkanor bec issá 100-or mazé 92% zagaré sira gorí loi félaiyé. Dekíba, añára gura maincé hoileyó kessú thaim baade tuáñra Bangladecór Sottogramor uziyó tará átthanibo dé edin tuáñra Sottogramoré basai nofaribá. Sóotta aite úñciar ói zogói, Mog bagi tarár decór mazé tará zeéngorí goróggói, tuáñra loi sá simú gorá homai félo, bon gorí félo, héen goittó mone hoór. Baade yó zenín Bangladecór pablik héndilla Arkanor mazé Mog bagir átor mazé bon asé, iínoré kulahál niyalai félabolla onoráre aros goríyum. Acá gorídde fura Ruáingga zati buzí faijjó. Ar lasottu dui sairor hotá hoiyóre aññí bidiyó bidiyó fúrai diyum dé, zennó añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre saidde fottí ekkán decór maincé taráre sibibólla sar, hás gorí e tarár fokké añárar Ruáingga zatittún abas tulá foribó. Añárattún, añára tulí de, zennó ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóir, ibáre añára banaiyí de, añára tulí de. Aziya añárar tonzim híbaré ká tuáñra dóngco goittó sór. Duniyai zodi ke añárar bála soódde óile, duniyai zodi ke añárar hók dibólla soódde óile, tuáñra meérbani gorí añárar ARSA tonzimoré dóngco goríbolla rasta híba nogoijjó. ARSA mani Ruáingga, Ruáingga mani ARSA. Toi añára fura Ruáingga zati íba banaiyí héngoi, onorá Bangladecór kemottún ar zaga ba zagattún social mediat óite ar héndilla bidiyó gorí hórtal gorí gorí abas tuló, zeén niki añárar tonzim híbaré dóngco goríbolla tará rasta nogoré. Acá gorír onoráre eddúror mazé aziyar bidiyó aññí buzái faijjí. Aziyar bidiyó eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyó hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.